Hejsan hejsan! Du är på Moas mark. Today I want to show you how I work with texts. And when it comes to the moment when person that is learning language starts thinking about taking the book to read in order to learn the language. Of course, my biggest recommendation is to take the book that you have already been reading. It doesn't matter which language you have been reading. And in my case, I took Harry Potter och Philosopher's Stone, or på svenska, it calls Harry Potter och den vises sten. I'm not going to take any more time. Comment, like and subscribe, and here we go. En man dök upp i hörnet som katten hade betraktat. Dök upp så plötsligt och tyst att man kunde ha trott att han just sprungit fram ur marken. A man appeared at the corner that cat has been looking at. He appeared so suddenly and silently that you could have thought that he appeared out of the ground. Dök upp, appeared, betraktat, looked at, plötsligt, suddenly, sprungit fram ur, jumped out from, marken, ground. Det ryckte i kattens svans och ögonen smalnade på den. It twitched the tail of the cat and narrowed eyes at it. Ryckte i, twitched something, svans, tail. And smalnade på, narrowed eyes. Ögonen smalnade, narrowed eyes. Ingenting som liknade den här mannen hade någonsin skådats på Private Drive. Nothing that looked like this man had ever seen before at Private Drive. Någonsin, ever, skådats, sin. Han var lång, mager och mycket gammal att döma av silvret i håret och skägget, som båda var långa nog att stoppa ner i bältet. He was tall, skinny and very old, judging by grey hair and beard, since both of them were long enough to slip into the belt. Mager, skinny, att döma av judging by, skägget, beard, stoppa ner i, slip into, and belted, belt. Han var införd i en lång klädnad, en purpurfärgad mantel som soppade i marken och högklackade kängor med spännen. He was dressed in a long robe, a purple mantle that swept the ground and high-heeled boots with buckles. Var införd, was dressed, klädnad, robe, mantel, a mantle, soppade i marken, swept the ground, högklackade, high-heeled, kängor, boots, spännen, buckles. Ögonen var ljusa, klara och gnistrande bakom halvmånformade glasögon och näsan var mycket lång och krokig, som om den hade blivit bruten minst 2 gånger. Eyes were light, bright, sparkly, behind half-moon-shaped glasses. And nose was very long and crooked, as if it has been broken at least 2 times. Gnistrande, sparkly. Halvmånformade, half-moon-shaped. Glasögon, glasses. Krokig, crooked.
minst ett list. Mannens namn var Albus Dumbledore. A man's name was Albus Dumbledore. Albus Dumbledore verkade inte uppfatta att han just hade anlänt till en gata där allt hos honom, från namnet till kängorna, var ovälkommet. Albus Dumbledore seemed not to understand that he had just arrived to the street where everything about him, from the name to boots, was unwelcomed. Verkade, seemed, uppfatta, understand, allt hos honom, everything about him. Ovälkommet, unwelcome. Han var fullt upptagen med att vända och vrida på sin mantel på jakt efter något. He was busy about tossing and turning on his mantle in trying to find something. Var upptagen, to be busy, att vända och vrida på, toss and turn, på jakt efter något, looking for something. Däremot verkade han uppfatta att någon betraktade honom, för han tittade plötsligt upp på katten, som fortfarande stirrade på honom från andra änden av gatan. However, he seemed to understand that someone looks at him, because he suddenly looked at a cat that still stared at him from the other end of the street. Däremot, however, tittade plötsligt upp, suddenly looked up, stirrade på, stared at, andra änden, the other end. Av någon anledning tycktes synen av katten roa honom. For some reason, a peered sight of a cat amuses him. Av någon anledning, for some reason, en syn, sight, roa, amuse. Han skruckade och muttrade. Jag borde ha förstått det. He chuckled and muttered. I should have understood that. Skruckade, chuckled. Muttrade, muttered. Han hade hittat det han letade efter i innerfickan. He had found what he had been looking for in the inner pocket. Innerfickan, inner pocket. Det såg ut att vara en cigarettändare i silver. It looked like a silver lighter. A cigarettändare, a lighter, i silver, of silver color. Han öppnade den med ett klickande, höll upp den i luften och knäppte med den. He opened it with a click, lifted up in the air and snapped it. Ett klickande, clicking, höll upp den i luften, raised up in the air, lift up in the air, knäppte, snapped. Den närmsta gatlyktan sluckade med en liten puff. The closest street lantern blinked with a little puff. Sluknade, blinked, en liten puff, a little puff. Han knäppte med den igen. Nästa lykta blinkade till och blev mörk.
He snapped it again, and the next lantern flashed and went dark. Blinkade till, flashed. Blev mörk, went dark. 12 gånger knäppte han med släckaren tills de enda ljus som fanns kvar på hela gatan var 2 pyttesmå nålspetsar långt bort, nämligen ögonen på katten som betraktade honom. He snapped 12 times with the extinguisher until the only light that was left in the whole street was in 2 teeny tiny needle tips far away, specifically eyes of the cat that looked at him. Om folk tittade ut från sina fönster nu skulle de inte kunna se vad som hände nära på trottoaren. Inte ens skarpögda Mrs. Dursley. If people look out from the window now, they wouldn't be able to see what happened down on the sidewalk. Not even the eagle-eye Mrs. Dursley. Tittade ut från, look out from, nere, down, på trottoaren, on the sidewalk, skarpögda, eagle-eye. Dumbledore lät släckaren glida tillbaka in i manteln och satte av nerför gatan mot nummer 4, där han slog sig ner på muren intill katten. Dumbledore let extinguisher slide back into the mantle and set down the street in direction of house number 4, where he settled down upon the wall nearby the cat. Let, glida tillbaka in, slide back into, nerför, down, slog sig ner, settle down, på muren, upon the wall, intill, nearby. Han såg inte på den, men efter ett ögonblick tilltalade han den. He didn't look at the cat, but in a moment he spoke to it. Såg på, looked at, efter ett ögonblick, in a moment, tilltalade, spoke to. Tänk att träffa på er här, professor McGonagall. I never thought to meet you here, professor McGonagall. Tänk att, never thought. Han vände sig om för att le mot den strimmiga katten, men det hade försvunnit. He turned around to smile at this striped cat, but it has disappeared. Vände sig om, turned around. Att le mot, to smile at. Strimmiga, striped. Istället log han mot en kvinna med ganska stränt utseende, som bar fyrkantiga glasögon med exakt samma form som markeringarna katten hade haft runt ögonen. Instead, he smiled at a woman with quite a strict look that wore square glasses with exactly the same shape of markings that the cat had had around eyes. Stränt, strict, utseende, look, bar, wore, fyrkantiga,
square, markeringarna, markings. Hon var också iförd en mantel i smaragdgrön färg. She was also dressed in a mantle of emerald green color. Smaragdgrön, emerald green. Hennes svarta hår var uppdraget i en hård knut. Her black hair was scrunched up in a tight knot. Uppdraget, scrunched up. Knut, a bun or a knot. Hon såg tydligt förargad ut. She looked obviously mortified. Såg förargad ut. Looked mortified. Tydligt. Obviously. And before I say you goodbye, I want to go through all the words that we had during reading this part of the book. So we start with the word dyker upp, appear, betraktar, look at, contemplate, plötsligt, suddenly, springer fram ur, jump out of, en mark, land, ground, soil, ryker, pull, tug, snatch, svans, a tail, smålnar, narrow, get narrow, någonsin, ever, skådar, behold, see in a formal way, mager, skinny, bony, att döma av, judging by, ett skägg, beard, stoppa ner i, slip into, är införd, is dressed in, inklädnad, a robe, a garment, en mantel, a mantle, a cloak, soppar i marken, sweep the ground, högklackade, high-heeled, kängor, boots, ett spänne, a buckle, gnistrande, sparkly, brilliant, halvmånformade, en half moon shaped, glasögon, glasses, krokig, crooked, minst, at least, verkar, seem, uppfattar, understand, perceive, allt hos honom, everything about him, fullt upptagen, fully occupied, busy, att vända och vrida på sig, toss and turn, på jakt efter något, looking for something, däremot, however, tittar upp, look up, stirrade på, stared at, andra änden, the other end, av någon anled, for some reason, en syn, sight, rör, amuse, entertain, skrokar, chuckle, muttrar, mutter, crumble, en innerficka, en inside pocket, en cigarettändare, a lighter, i silver, in silver of silver color, ett klickande, a clicking, håller upp i luften, rise up in the air, knäpper, snap, take, slucknar, go out, die down, en liten puff, a puff, en lykta, a lantern, blinkar till,
flash blink. Blir mörk, go dark. En släckare, extinguisher. Tills, until. De enda ljus, the only light. Pyttesmå, teeny tiny. En nålspets, a needle tip. Långt bort, far away. Nämligen, specifically. Ögonen på katten, eyes of the cat. Tittar ut från, look out of, look out from. När, down. På trottoaren, on the sidewalk, on the pavement. Skarpögda, eagle-eyed. Let allow. Glider tillbaka in, glide slide back. Nerför, down, downwards, downhill. Slår sig, sit down, settle down. På muren, up on the wall. Intill, next to, nearby. Ser på, look at, look upon. Ett ögonblick, a moment, a second, a blink of the eye. Tilltaler, address, speak to. Tänk att, I didn't know that, who knew, I never thought. Vänder sig om, turn around. Ler mot, smile at. Strimmig, striped. Sträng, strict. Ett utseende, appearance, look. Bär, wear, carry, bear. Fyrkantig, square. En markering, marking, marker. Smaragdgrön, emerald green. Hopdraget i, scrunched up in. En knut, a bun in the hair. Ser förarget ut, look terrified. Tydligt, clearly, obviously. That's it for today. Kramar och kärlek till er alla. Hej då, hej då.